Sawv daws nyob zoo. Tej zaum qhov no ces saum huab saum cua saum YouTube los sis saum Facebook nej sawv daws yeej pom lawm. Nej yeej pom zoo qhov ob niam txiv no sib ceg sib ntaus li cas rau li cas lawm, tiam sis kuv tsis paub xyov lub hauv paus hauv ntsis yog tim dab tsi rau li cas, tab sis kuv hais rau nej sawv daws hais li no. Ntawm no kuv đại diện ib tug tib neeg, yog kuv kuj yog ib tug công dân nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Kuv pom cov neeg no yog neeg teb chaws Nyab Laj. Raws li kuv pom thiab raws li kuv paub qhov no ces kuv kuj pom tau zoo li no thiab ib yam li nej pom thiab xwb, tiam sis kuv kuj hais rau nej sawv daws hais tias ntawm no tus poj niam no nws ua li no ces yuam kev loj lawm. Ntawm no kuv đại diện công dân Việt Nam, công dân nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tố cáo, mà kuv yuav gửi lời tố cáo đến công an nhân dân, công an xã phường, thị trấn nơi người này cư trú, thiab Viện Kiểm sát Nhân dân trực thuộc huyện, quận của người này cư trú. Đề nghị Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố người này để làm điểm xét xử theo quy định, làm điểm về hành vi bạo lực gia đình. Hành vi bạo lực gia đình đối với bị cáo này. Tôi yêu cầu tất cả những người trên địa bàn thẩm định và lấy lại cái bộ phim này để xác minh người này ở đâu, làm như thế nào, lý do ra sao để xử lý nghiêm minh về hành vi bạo lực gia đình theo quy định của luật bạo lực gia đình. Đề nghị Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân trực thuộc nơi cư trú xử lý nghiêm minh làm điểm cho tất cả mọi người và yêu cầu đưa lên Facebook để trả lời cho tất cả xã hội và những người trên xã hội được nhận thức về tình hình, lý do và hành vi bạo lực đối với bà này. Yêu cầu Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân và công an địa phương, công an các xã trực thuộc của người này cư trú thẩm định, lấy lại, làm lại, xác minh lại hồ sơ rõ ràng của người này ở đâu, lý do như thế nào để xử lý nghiêm minh về cái mức độ tình hình và lý do như thế nào bạo lực gia đình, bạo lực gia đình đối với người này nên và xử lý nghiêm minh làm điểm cho tất cả các dân tộc, đặc biệt là dân tộc Mông, để tìm hiểu và hiểu rõ về góc độ của bạo lực gia đình. Như vậy, tôi kính mong quý khán giả và quý khách, khán giả xem truyền hình nhắn tin và thảo luận, nghiên cứu và tìm hiểu xem người này ở đâu và gửi về địa chỉ nơi cơ quan, nơi cư trú của người này để xử lý nghiêm minh về tình hình này. Ua li ntawd kuv kuj yog ib tug Hmoob thiab kuj hais tau ob peb lo lus Nyab Laj, ntau tus los nej nyob txhua lub teb chaws nej kuj tsis paub thiab. Tiam sis kuv ho hais qhov no tias kuv kuj xav hais tias tus neeg no nyob qhov twg thiab nyob qhov twg. Kuj thov pab maj nom tswv rau thaj tsam nyob ntawm ib ncig thiab seb nws nyob rau qhov twg, seb nws no nyob rau lub teb chaws twg, nws nyob lub qhov chaw nyob hu li cas zoo li cas, paub hais tias nyob rau teb chaws Nyab Laj no lawm, coj los tsim txom kom tau rau nws qhov neeg siab phem, coj nws lub siab phem tag npaum li no. Ua li ntawd kuv kuj muab hais rau saum huab saum cua saum YouTube rau sawv daws kom sawv daws pom sawv daws paub hais tias tus neeg no ua li no lawm. Sawv daws yuav tau muab tsim coj los ua rau ib qho phiaj rau sawv daws ntsia, kom sawv daws sib cav sib ceg, sib ceg sib ntaus los kuj txhob ua txog li no. Kuj tsis txog yuav muab tej me tub me nyuam coj los ua li no. Ntawm no kuj hais rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij Hmoob tsa sawv daws tus nyob deb nyob ze, leej twg ho pom no lawm ho pab kuv xa qhov no mus txog rau lub chaw nom tswv lossis txog nom txog tswv thaj tsam ne muaj chaw nyob ntawd kom lawv muab nws coj mus hais ua plaub ua ntug ua rau teb chaws saib saib nws muaj nws lub peev xwm ho yuav ua li cas, nws yog dab tsi, nws tsis yog nqaij, nws tsis yog neeg, nws yog tsiaj xwb los yog ua li cas, ua kom nws paub meej saib yog qhov twg yog kev yog cai li cas tiag tiag. Kuv kuj ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ua tsaug rau ib tsoom kwv tij Hmoob tsa, cov Hmoob nyob sab ub thiab cov Hmoob nyob rau sab Nplog teb lossis sab Amelikas teb, nej kuj ho sawv daws pom ces nej kuj los nrog kuv hais thiab nrog kuv xa mus rau txog rau nom rau tswv thaj tsam nws qhov chaw nyob, es yuav muab nws tsim txom rau txim seb nws yuav raug lub txim twg rau noj qib twg theem twg. No ces peb mus sib tham na, tau muab tej nplej no nchuav thiab muab tej txhuv no nchuav tag tib si na, puav leej yog tus poj niam ntawd xwb na. Koj khav koj lub sab zoo koj muab tus nyuj yog pluav koj na, koj pluav thiab koj pluav koj mas. Yog kuv tus tij laug thiab niam tij na, kuv tus tij laug ces yeej ib txwm tsis muaj peev xwm yuav hais tau tus poj niam li os, nws yeej nyoo tag li xwb os. Koj twb xav ntaus kuv them tab yog tsis ntaus, kuv tshaj plaws kuv yeej tsis cav koj. Koj tus neeg koj, kuv tsis tau hais tias koj phem no, niag no koj hais rau koj niam tias yog peb tias koj phem no, qhov no mas koj hais koj ris twb tsis ris. No ces me no na. Ntaus mas tsis ntaus tag koj ua heev kuv tshaj plaws na. Niam mas, koj hais qhov, koj hais tias kuv niam hais li ntawd, tsis niam hais li ntawd rau kuv yov no los koj tsom kuv tshaj plaws. Koj ua heev tshaj plaws kuv tuaj kuv zam koj xwb ne. Yog qhov mej cov mej yuav tsum ntsa siab thaum kws yog mej sib ua zoo no ces mej txhob tes ua no. Kuv ib tug neeg laus kuv zam koj. Nyob zoo, sawv daws nyob zoo, nyob zoo rau kuv tsoom kwv tij Hmoob tsa sawv daws. Hnub no ces kuv zoo hnub zoo nyoog kawg li thiab kuv kuj muab hais tau peb lo lus rau sawv daws hnov tau li no yom. Ntawm no kuv kuj yog ib tug Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab kuv kuj xav tias qhov no nej muab, lawv muab tso tau li no rau peb thuam lawv sawv daws, thuam lawv pej xeem sawv daws pom. Ces kuv kuj pom zoo hais tias yog cuag nkaus li tsis tshua zoo saib thiab tsis zoo, muaj ntau qhov tsis zoo saib rau ib tsoom kwv tij Hmoob tsa sawv daws. Sawv daws ho pom tau ntawm tus poj niam no lub siab nws ho ua tau npaum li no lawm thiab. Ces kuv kuj nyob tau teb chaws Nyab Laj ces kuj hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob tsa, nej nyob deb nyob ze los nej ho pab xa kom txog rau nom rau tswv ntawm thaj tsam nej nyob ntawd thiab yom. Ntawd raws nrho qhov kev cai Nyab Laj lawv nyuam qhuav phua tawm tshiab tshiab ob nyuag ib ob nyuag xyoo nram ntej no los ntawm no ces lawv kuj hais txog hais tias qhov kev cai ua siab phem, siab dub siab phem rau nws hauv yus lub vaj lub tsev ces yog tias ua li ntawd yus cov tib neeg hauv vaj lub tsev ces nws yuav raug txim rau qhov twg theem qeb twg no ces kuv kuj xav tias yog thuam lawv pej xeem ces nej kuj tsis paub. Nej kuj tsis paub yog raug rau theem twg qeb twg, tab sis mas yog raws li kev cai tshiab no ces nws kuj muaj chaw rau tag lawm ces peb txawm hais los kuj tsis txog rau thuam lawv pej xeem nej kuj tsis paub ces kuv kuj thov rau nej hais tias nej muab share mus muab xa mus kom txog rau lawv cov kwv tij txheeb ze nyob rau ntawm thaj tsam kom nej muab xa kom mus txog rau nom rau tswv thaj tsam nej nyob ntawd, kom cov nom cov tswv thaj tsam nej nyob ntawm chaw ntawd ho pab muab coj tus poj niam no mus nrhiav qhov chaw rau rau nws nyob kom seb yog nws mob hlwb hau los nws tsis mob hlwb hau. Yog nws mob hlwb hau los coj nws kho tej hlwb hau tej thiab, tsam nws ho mob hlwb hau tsis mob hlwb hau no los ho coj nws mus xauj seb yog nws tus neeg zoo li cas, nws txhob txwm ua li ntawd tiag tiag no los kuj muab nws coj mus rau txim raws li qhov kev cai liaj choj nyob rau teb chaws Nyab Laj no twb qhia phua tawm rau sawv daws, sawv daws twb ho los kawm xyaum txog tav no, twb sawv daws twb yog hnov ntsoov thiab yog paub ntsoov los saum cov me tub me nyuam thiab cov tib neeg hauv lub vaj lub tsev ua li ntawd yuam kev loj lawm. Ces kuv kuj muab qhia rau sawv daws kom sawv daws hais tias yog qhov no ces ua tau li no no ces ib tug kuv kuj thov koom rau nej sawv daws koom siab sawv daws ces ib tug hais rau ib tug, ib tug xa rau ib tug rau seb tus neeg no nrhiav seb nws nyob qhov twg. Nrhiav nws nyob qhov twg no ces kuj muab coj mus rau txim rau qhov nws txim ua li no ces nws yog ib tug neeg siab phem, nws kuj tsis txog rau qhov hais tias yuav raug nws muab coj mus kaw npaum li cas puas tsawg xyoo qhov no ces kuj tias tsis tau txog, tab sis mas muab nws coj mus nplua los sis coj mus kaw peb lub hlis txog rau lub hlis txog peb xyoos kom nws paub cai seb yog nws tus kev cai ua tib neeg nyob zoo li cas rau qhia kev cai tag rau nws rau mam li tso nws rov qab los seb yog nws yuav ua neeg zoo los nws ua neeg tsis zoo. Ntawm no ces kuv kuj yog ib tug pej xeem teb chaws Nyab Laj ces kuv kuj pom tau hais tias qhov no yog neeg Nyab Laj thiab xwb ces lawv hais lus yeej yog muaj lus txuas lus Nyab Laj ces kuv yeej paub tias neeg Nyab Laj ces kuv yog neeg Nyab Laj thiab ces kuv kuj tsis tshua zoo siab heev rau ntawm qhov hais tias muab tso ua li ntawd ces kuj pom tau hais tias peb Hmoob tseem muaj tej tus poj niam lim hiam heev thiab nws lub siab coj tsis tau ncaj no ces kuv kuj muab hais tshwm tawm rau ib tsoom tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob tsa los sab ub sab teb chaws Amelikas, sab teb chaws Nyab Laj, sab teb chaws Nplog teb los sab teb txhua lub teb chaws los kuj pom ntsoov los kuj tsis tau txaus siab txog qhov nws ua tau li ntawd thiab. Ces sawv daws ho los hais ib qho lus no rau kuv thiab sawv daws cov nyob thaj tsam teb chaws Nyab Laj no nej ho xa mus kom txog rau nom rau tswv thiab xa kom mus txog rau ib tsoom kwv tij txheeb ze nyob rau hauv nom tswv kev cia li choj seb hais los sau qhov luag dom lwg no ntag. Nws tus kheej seb nws yuav txog txheej txheem li cas no ces kom coj mus ib qho chaw phiaj rau sawv daws ntsia thiab, thiab yog ib qho chaw zoo rau sawv daws kawm xyaum kom sawv daws txhob ho ua li ntawd, txawm sib cav sib ceg sib ceg sib ntaus kuj tsis txhob muab tej me tub me nyuam coj los ua li ntawd. Ces ua tsaug ntau rau nej tsoom tsoom txiv thiab tsoom kwv tij Hmoob tsa tus nyob deb nyob ze nej ho pab xa mus kom txog rau thaj tsam chaw nyob tsev kom muab tus niam tsev no coj mus ua rau txim raws li qhov chaw kev cai liab chaw teb chaws Nyab Laj, tsis yog tias tsis muaj nom muaj tswv, muaj nom muaj tswv ua ntawd mas tsis yog kev yog cai lawm thiab. No ces kuj ua tsaug rau nej tsoom tsoom txiv sawv daws ne, sawv daws nyob zoo.